Selamat pagi teman-teman. Di sini kakak mau nyari mainan kakak. Ini kakak sudah dapat segini nih, satu kantong nih. Ini lagi dicariin lagi ya. Wah, baru saja nih. Ini nemuin apa ya kakak ya? Wow, pistol-pistolan air adik-adik nih. Bagus ya. Cuis, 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 cuis. Pistol-pistolan bagus. Nah, ini nanti bisa diisi air lagi adik-adik. Bagus ya. Wow, masih fungsi. Ini ada gelembung-gelembungnya, nanti dikasih air ya. Kita cari lagi yang lain kawan-kawan. Di mana ya? Woi. Wih, ini ada pesawat kesangsang nih. Pesawatnya bagus, sudah hancur ini. Kayaknya jatuh dari atas nih pesawatnya. Wah, kita ambil adik-adik, coba lihat. Wah, sudah rusak. Jatuh dari atas nih pesawatnya kayaknya adik-adik. Waduh, coba lihat ke atas. Wow, ke atas ya. Banyak itu pepohonan, pantesan jatuh, hancur ya. Pesawatnya hancur. Kita lanjut lagi ke tempat lain adik-adik. Wow, ini lagi ada mobil bagus. Wah, mobilnya merah kawan. Wah, kita ambil, bagus. Kita ambil adik. Wah, mobilnya bagus ya. Wah, nanti bisa dijalankan adik-adik. Wah, bagus, kita antongin lagi. Kita jalan lagi adik-adik. Semoga adik-adik senang ya. Wow, ini ada lagi. Merah-merah kawan. Wah, rodanya besar. Wah, wah, wah. Wih, rupanya bisa dijalankan nih. Kita kantongin lagi adik-adik. Udah dapat banyak nih. Nah, kita cari lagi. Wah, wah, ini kuning-kuning adik. Wah, mobil bagus lagi nih, mobil sport. Wow, mobil sport. Kok pada dilempar-lempar di sini ya adik-adik? Wow, bagus sekali nih mobilnya. Wah, bisa dibawa pulang nih. Mobil di semak-semak. Nih kantongin lagi adik-adik. Kita nyari lagi di mana ya? Wow, ada lagi kuning nih, kuning. Pink. Wah, apa ini? Woi, pesawat. Pesawat adik-adik. Pesawatnya pink, jatuh dari atas. Wah, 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 keren ya. Kita bawa pulang lagi ya. Alhamdulillah. Wah, wah, wah. Kita masukin kantong lagi ya. Ini udah dapat banyak nih. Kita cari lagi adik-adik. Wow, ada pesawat ngungsep nih. Wah, wah, wah. Waduh, kita ambil adik-adik pesawatnya. Wow, ada korbannya enggak ya? Wah, pesawatnya gede banget. Pesawat Garuda RI. Wow, ada rodanya lagi. Wah, keren adik-adik. Pesawatnya terbang. Bisa terbang jauh ini ke negeri tetangga, ke Malaysia, ke Australia, ke Amerika adik-adik. Wah, wah, wah. Kita kantongin gak muat, masukin hanggar aja ya adik-adik. Wah, adik-adik punya belum pesawat kayak gini? Keren ya. Oke, kita kantongin. Kita cari lagi. Wah, wah, wow. Ini ada lagi adik-adik. Wow, ini kayak Ultraman tapi kecil. Nggak ada tangannya, masih embrio. Wow, wow. Kita masukin lagi ya ke ini. Wah, wah, wah. Ada kipas nih. Biar adem untuk kipasan ini. Bagus ya adik-adik. Cus.
Udah mati, pantesan kita temukan di sini, adik-adik. Wah, wah, wah. Oke, adik-adik, terima kasih. Semoga Anda terhibur. Salam-salam buat mama-mama muda di sana ya. Wow, ini bagus sekali. Kita mau pulang dulu ya. Udah dapat sekantong gede nih. Wow, punya siapa nih? Kita mainkan nanti ya di rumah ya. Oke. Rupanya berat adik-adik pesawatnya. Wow, pesawatnya. Wow. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum.